Baripanze ngo ndabakuye, ngo nabo bazoca bagira umugwi wo kunyirukako, nanje nzogira umugwi w'abenegihugu wo kubirukako. Turaha nta kindi kabisa. Ubu umubimenye, kiriya gihe sinari bwabibone neza. Ubu naramaze kubaharura, ndababona, nongera ndabona abari inyuma yanje ingene bangana. Unasanze rero jewe mfise abari inyuma benshi. Ugize gusha ipote, tuzokubohera ahantu. Ariko gakuze usanga abantu banga gutanga ikori n'impaka. Mwe mwari bwabibone mwisi? Ari ikindi gihugu murigira mwumva umuntu yanga gutanga ikori n'impaka gakuze, ngo bagiye kumwishyuza, ngo hariho uwundi, ngo ikindi gihangange ngo gica telefone, ngo mwe mugiye mu biki, ngo mugiye mu biki? Twaraharuye aha, ntituraheza no guharuraga abaheranya amakori. Tumaze gushika ku miliyaridi 297. Hariho aho bambwiye, kandi hari dosiye irimo imiliyaridi 3, ngo umuntu agiye, ngo agiye guharura, ngo aza yumva uwo telefone, ngo aho waje gukora iki, ngo vayo, ngo genda, ngo uzogaruke ejo. Yumvise ari igihanganye, ngo acagenda. Ubu nababwiye nti muce mumbwira n'izina ry'uwa telefone, nce ndamwereka ingene bigenda. Ngaho parquet iba iritegura, kuko tuzogurisha ibintu vyabo, abenegihugu baronka amahera yabo, kuko babaririye amahera, barivye abene. Izo miliyaridi zose, izo za mbere tumaze guharura 297, ntegerezwa kuzibona. Ntazibonye, turagurisha ivyabo, amahera aje mu kigega, hanyuma aje mu iterambere ry'abenegihugu. Baripanze ngo ndabakuye, ngo nabo bazoca bagira umugwi wo kunyirukako, nanje nzogira umugwi w'abenegihugu wo kubirukako. Turaha nta kindi kabisa. Ubu umubimenye, kiriya gihe sinari bwabibone neza. Ubu naramaze kubaharura, ndababona, nongera ndabona abari inyuma yanje ingene bangana. Unasanze rero jewe mfise abari inyuma benshi. Ugize gusha ipote, tuzokubohera ahantu ugumeyo kabisa. Uburundi butegereza gutera imbere, uwudutobera wese. Ariko gakuze usanga abantu banga gutanga ikori n'impaka. Mwe mwari bwabibone mwisi? Ari ikindi gihugu murigira mwumva umuntu yanga gutanga ikori n'impaka gakuze, ngo bagiye kumwishyuza, ngo hariho uwundi, ngo ikindi gihangange ngo gica telefone, ngo mwe mugiye mu biki, ngo mugiye mu biki? Twaraharuye aha, ntituraheza no guharuraga abaheranya amakori. Tumaze gushika ku miliyaridi 297. Abantu baheranye tuyaharura gutya rero, baheranye mwumva nta barabara riri mu gatozi, nta bitaro birimo. Murumva amahera y'abenegihugu, TVA mu bisanzwe ni amahera y'abenegihugu, bayaha umudandaza kugira umudandaza azane mu kigega, hanyuma aje kubaka ibikorwa by'abenegihugu, agaca yagumya akabagwiwe. Aho nta soni abantu baba bafise? Ngo bagiye kubishyuza, hariho aho bambwiye, kandi hari dosiye irimo imiliyaridi 3, ngo umuntu agiye, ngo agiye guharura, ngo aza yumva uwo telefone, ngo aho waje gukora iki, ngo vayo, ngo genda, ngo uzogaruke ejo. Yumvise ari igihanganye, ngo acagenda. Ubu nababwiye nti muce mumbwira n'izina ry'uwa telefone, nce ndamwereka ingene bigenda. Icya mbere babanza kuriha ayo mahera. Aho naravuze nti kuko ntacyo tucera, kuko n'ubundi ntibateza imbere igihugu. Wanka gutanga ikori, nta gihugu ariko arateza imbere. Iyo pfuma yugara, akatuviramo, hakaza abatanga amakori. None mwumva ariko amarike hariho abo cavuga ngo iterambere, ngo umugwizatunga. Uwo ni umugwizatunga udatanga ikori? Oya, none ariko agwize, ariko afashe ko igihugu adatanga ikori ganoze. Uwo rero dufuma tumwugaza, yugare, hanyuma haze uwundi atanga ikori. Nico gituma tuzorihisha ku nguvu. Hinge murabe aho bukera, sentare kabisa nitube zirakorana, zibe zirakorana, kuko ni ubwicanyi bw'ubutunzi, crime économique. Sentare ngaho, parquet iba iritegura, kuko tuzogurisha ibintu vyabo, abenegihugu baronka amahera yabo, kuko babaririye amahera, barivye abene. Izo miliyaridi zose, izo za mbere tumaze guharura 297, ntegerezwa kuzibona. Ntazibonye, turagurisha ivyabo, amahera aje mu kigega, hanyuma aje mu iterambere ry'abenegihugu. Uwudatanga ikori kabisa, uwo si we. Indongozi zita ibiro, hariho amarigara. Burya ndabivuga ko namaze kubibona, baritereka isahani y'ivyamwa aho kuri ayo maresitora saa 4, irigara ry'ibigabo biri aho, ikiyago umunoni, bataye akazi. Aha benegihugu bicaye imbere y'ibiro vyabo. Abo jewe ntangora, ntituzogorana, bazoguma nyene birira nyene binywere, mugabo twe tubandika amazina gusa. Hamaze abona yahinduwe, agiye abona yahinduwe, mpejeje kumukura, ndamutelefona: "Nturazi ico uzize?" Ni hahandi wari uri kwa Calvados, hajya ni hamwe wari uri hajya kuri Safari Gate. Uri ndongozi, icya mbere wewe ubona ibikorwa imbere yawe utararangurira abenegihugu, nta kindi. Ntubona amasaha, ubona ibikorwa utararangurira abenegihugu imbere yawe. Utegereza kubaza ikibazo: abenegihugu bari satisfait? Niyo utashe kumukangagurika indongozi, uzi ko ari bimwe mu mabanga kabisa. Jewe tugiye kwankana, indongozi mu Burundi ntizishika 100,000, abenegihugu zase gutunganiriza barenga miliyoni 12. Ni ukuvuga yuko jewe nemeye kuja ku miliyoni 12, 100,000 ntibizotunanira. Iyumvire muri OBR batumajije indwi 2 badatoje amakore n'amatagisi, n'impaka ngo bariko bahana jewe ngo kubera nabazanishije ibirya vy'amamashini ku nguvu. Ca narababonye, ntaco. Abo buje narababwiye, nabaye ndabagabisha kweri, bakangira ivyo abandi bangize. Hemwe je ntibambaze, kuko jewe ahantu ushobora kugirira ikigongwe n'uwaciriwe ubwo gupfa, none nagwa gukura uriko urabeja. Hariho abantu batazi kubaha ivy'igihugu. Ivy'igihugu nibisonegwa, ivy'igihugu turabisonera. Amatongo y'igihugu, naho irya tongo ry'iwawe ntuvuge ngo ni rwawe. Dutangure tumenye amategeko ngenderwaho agenga igihugu. Igihugu kiragira n'ikintu cyitwa réquisition. Kirashobora kuvuga kiti: "Iyi nzu turayikeneye umwanya ungana uku n'uku n'uku, wewe burazibukira, buraja ngaha." Mumenye ko igihugu, ibaze rero, je birambabaza aho mfatire nko ku mashengero amwamwe. Iyumvire leta yaraguhaye itongo, ugaca urireka rikaguma ari inyovu, ngo inzara nishaka itere mu gihugu ntawe uzoririma. Ikeri ni shetani biriko iragukoresha. Ntituzokwemera yuko rero tubona nk'amatongo ari gusa atariko ararimwa, kandi turiko tuvuga tuti tutegereza kurwanya inzara, abenegihugu baronke ico bakora, hanyuma ubuzima bwabo buduge, kuko Imana yaduhaye iyi si tuyirime, ntiyaduhaye ngo tuyirabe mu maso. Mu mbona kazoza rero, twarabonye ko Burundi koko buzaba buteye imbere. Hariho ibibazo bimwe bimwe tuguma tuvuga tuti: "Bizaba bimeze gute?" Ni ukugira ngo navyo nyene mubitegere. Nk'ubu twaramaze kubona yuko abantu bazaba baba mu bisagara no mu bigwati, mugabo benshi bazaba ari abarimyi n'ubundi. Ni ukuvuga yuko nimurabe nko muri iyi misozi y'iyo Bujumbura yose, burya buzu busanzaye kurya, bose baje baba mu bisagara, bagenda kurima bavuye mu mazu meza meza mu bigwati no mu bisagara. Harya mube muraraba, hazoca hacibwa imiserege myiza canke ama terrasses radicales kugira ngo uburimyi bumere neza. Nkaho mube muravyitegurira muti: "None ko Imana ivuga iti murime isi muyibungabunge, kuyirima twerevutse, hasigaye kuyibungabunga." Irya misozi twokora iki kugira ntizicigwa ku mazu ari ngaha? Ingene tuyikingire? Muga nk'ubu tuvuze ngo tuyikingire, iyo porogaramu zobona nk'abandi bavuga ngo: "No, no, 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 no." Nuvuga n'ubushaka ko isi itembagarira ku bantu. Ivyo nk'ivyo igihugu ntigishobora kuvyemera. Mwe muritegura ku bintu bimwe bimwe bijanye n'urutonde. Igihugu kigendwa n'urutonde. Abantu bazaba baba mu bigwati bafise amamoto n'imiduga, baca bagenda bava muhira bagenda kurima, hanyuma bitahira. Narabiravye neza, ntangura kubaza nti: "Mbega none ariya masengero ari ku busozi bwose, nti mbega arya amashure yose ari hariya, ko abantu bazoba bibera mu bigwati no mu bisagara, navyo bizoca bikora iki?" None hariho abantu bazoba bafise amazu meza, Hamwe tworonka aho dushira abenegihugu bo muri iyi misozi yo mu migwa, bakaja kuba mu bigwati no mu bisagara, tugaca tuharinganiza neza ku burimyi, iyi misozi yonyene yoshobora kugaburira abazoba baba muri aka karere kose ka Bujumbura n'Ibuvira hose, harimo ni Kongo. Iyi misozi gusa. Je nasanze Uburundi buragutse, ntitwabimenya. Iyo mbona kazoza itwereka ingene tuzoba dufise ubuzima. Mugabo hariho abamenyereye uno munsi ubwo buzima barabushikiriye. Abamaze kubushikira rero, ingorane baca bashaka kubloka abandi ntibazi. Nibijya muzobona nk'ubu tuvuga tuti ibijyanye n'urudandazwa, ubu dukeneye yuko abagwizatunga bategerezwa gusabikanya izo soko. Ntujye gucuruza ibiharage utarimo ibiharage, ntujye gucuruza inyama z'inka utazi inka iyo zororerwa, kugira ngo abo bazorora baronke isoko, nabo batere imbere. Mugabo kare hariho umugabo yicariye ngaha agura Jeep V8, aboroye bose ari abakene. Kubera iki? Inka ayigura 300,000 hariya, agaca ayigurisha 1 miliyoni ngaha. Ntituzovyemera nk'ivyo. Urumva nkaho haca haba ibintu rero vyo kwanka. Ivyo rero vyo kwanka nivyo bica bituma urugendo ruba rutoyi, kuko urumva bacavuga ngo abategetsi ngo baza mu bidusigurire. Urumva uciye uhagarika gukora, mugenda kwicara ngo umusigurire. Nta vyo gusigurwa ngaho bihari, bateza kuvyumva uko. Abamaze gushikira ubwo buzima umenga ntibashaka ko abandi babushikira, baca bashaka kugara vyose, kwiyugaranirako. Abo rero nibo batuma tudashika muri ya mbona kazoza. Hariho abantu ngo duhagarike ibikorwa, ngo grève, ibijya byose nivyo bituma tudashika. Bigazoca bituma rero twebwe tugeze mu bigero 2060 tutayibona. Kubera iki? Kubera vitesse yabaye ntoyi, dusaza tutahashitse.